ngwi pyaw simsa nga mu ga. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum karai. Chyum daw hti na re. Yawshu laika daw kaba 5, daw kaji 10. Shaloi Israela kashu kasha ni Gilgala shara e dap jung nga nna, dai shata 14 a shana de Yerihko pa e dai shalai dat ai poi sha ma ai. Lai wa sai bat ni hta Gilgala chyai hkrat mat ai, ngu ai ga baw kaba npu hta adum nga na shara, bai gram shatsawm ai shara, ngu ai hpe hkaja lu saga ai. Ndai bat gaw mi na raw bai lajang ai shara ngu hpe matut sa wa ga. Galaw ga ai lamang langai ngai, lang nga ai arai lama ma, n galaw n lang ai na mat yang, mat mat chye, malap chye na rai nga ai. Dai hpe mi na raw bai galaw chye lang na matu marai langai ngai gaw, hkrang shapraw galaw lu na matu bai woi awn ra na rai nga ai. Dai zawn, Israela amyu sha ni gaw shalai dat ai poi hpe Pru Mat Wa laika daw kaba 12 hta Egutu mung na pru wa ai shaloi kalang, Bu Hkawm laika 9 hta Egutu mung na pru wa ai hpang ni ning hta Sina nam mali e kalang rai yang, shalai dat ai poi mahkrum madup gaw lahkawng lang sha naw rai nga ai. Yuda ni a ladaw shanan gaw Israela amyu ni Egutu kaw na pru wa ai shaning hpe la da ai rai nga ai majaw, Hkristu a shaning dai ning 223 hta shanhte ladaw shanan gaw, 5783 ning rai sai. Bu Hkawm ladaw 40 ning hta shalai dat ai poi hpe Yawshu hte Hkaleb sha mahkrum madup nga sai hku re. Shan yan mung, Karai Kasang hpe kamsham myit kaba nga ai majaw, ndai shalai dat ai poi gara hku galaw na hpe shaning na mat ai rai tim, matsing lu dum nga nna, Israela amyu ni hpe Yehowa matsun ai hte maren woi galaw awn lu sai rai nga ai. Shalai dat ai poi hpe gara hku galaw na, gara hku sha na ngu ai gaw, Pru Mat Wa laika daw kaba 12 hta atsawm sha tsun da ai. Dai shalai dat ai poi gaw Israela amyu ni matu adum nga na nhtoi tai nna, prat mi hte prat mi a galaw nga ra na poi mung rai nga mali ai. Shalai wa ai poi tara ni hta shalai dat ai poi hpe hkungga nna, amyu kaga masha ni kadai n sha lawm lu na rai timung, gumhpraw hte mari ai mayam gaw matu gadoi hkam sai rai yang, sha lawm lu na rai nga ai hta n-ga, Israela amyu ni kaw sa manam ai kaga amyu lasha nlang hte matu gadoi ai wa mung, dai mung na dai daw ai wa zawn rai nna, shalai dat ai poi hpe sha lu na rai nga ai. Shalai dat ai poi sha ngut ai hpang, Hkanan mung de shang zing lu na rai nga ai. Hkanan gaw sumsing mungdan kumla shapraw ai n rai, kamsham myit hte jahtau nna sali wunli hpe dagraw la na shara she re, hpyen wa hpe padang dip na ahkang lu ai shara mung re. Israela amyu ni a shalai dat ai poi gaw shingnyip shingna sha rai nga ai. Madu Yesu si hkam ngut ai hpang, shalai wa ai poi a malai, Madu a shana shat sha poi ngu ai poi daw hpe Hkristan ni hkam la wa sai rai nga ai. Madu Yesu a sai hte mari la hkrum sai Israela amyu lakung nnan anau ni gaw myit malai matu gadoi hkam la sai majaw, sumsing mung hta dai daw ai ni rai nga saga ai. Madu Yesu gaw shalai wa ya ai sagu kasha zawn si hkam ya nna hkrung rawt ai majaw, Yehowa a man mat mat ai yubak hta lup nga ai anau ni Madu Yesu marang sumsing kasha raw bai lajang hkrum ai ni rai nna, Karai Kasang a chyeju tingnyang man de sit shang lu ai ni rai nga ai hta n-ga, mungkan maru kata hta awng dang ai sak hkrung lam de lai di lu ai gaw, sagu kasha ngu ai Hkristu a shalai dat ai poi a ningja madung rai nga ai. Du wa na bat hta chye na hkawn ai shara ngu ai hpe bai matut sa wa ga. Na la hkam la ai nu wa ji nban ni ntsa, Chyoi pra ai Wenyi gaw grau na jahkum sutsup ya u ga.